importante tener mi número realmente. Hola, daré al 3000 diamantes, pero realmente sí contesto. Pregúntale a mi 75 y verás que yo sí contesto. Sí contesto, sí hablo. Es más, soy la que hablo. Porque ustedes solo nunca me hablan. Digo ustedes porque nunca hablan. Yo soy la que hablo. Yo soy, hola, ¿cómo estás? ¿Cómo vas? ¿Por qué te han perdido? Sí, sí, bebé, porque es mi WhatsApp personal. Es mi WhatsApp personal, entonces por eso lo vendo a eso. El único que tengo, el único que tendré. Sí, lo vendo así. Pero ya me puedo comprar el Instagram, que está en la ruleta, o me manda 1500 y me lo compra. Hola Alex, ¿cómo estás? Que me coge flaco, no, mi Pau, Pau, ¿qué es eso? Buenas, buenas, mi Alex, ¿cómo están? Una persona que ha mandado todo eso. Desayuno pleniales, apenas voy a hacerlo. Estoy apenas lavando los trastes para ver qué hago de desayuno. Ténganme paciencia. Paciencia, por favor, paciencia, paciencia, paciencia. Paciencia, paciencia, paciencia. Chica ruleta. Hola, Alan. No vemos. No vemos, no dije. Mi amor, vas a girar la ruletica entonces, vea. Vale 1000. Y si me tiras 1500, puedes escoger lo que quieras de la ruleta. De la ruleta sin tener que girarla. Pero ese estoy en live, le voy a copiar, espera que estoy en live. Por eso, bebé, te estoy diciendo. Si quieres, me compras el WhatsApp y te ganas una sorpresa. Yo hay buenas sorpresas. Ay, ¿usted por qué cree? Ay, Dios mío. Por eso le estoy diciendo, cómprame el WhatsApp, que en serio no se arrepiente. Yo soy una persona que hablo por el WhatsApp. Hola, diablo. Que responde por el WhatsApp, que hablo por el WhatsApp y que aparte yo les hablo a ustedes. Ustedes nunca hablan. Me he dado cuenta que las personas que me tienen en el WhatsApp nunca me hablan. Yo soy la que les hablo. Oiga, qué tóxica. Hola, Miki. No les voy a hablar más ahora.
Para que los toxique. Oiga, ¿usted qué? ¿Por qué tan perdido? ¿Por qué tan perdido? Hi, Mickey. How are you, Gracias por tus exclusivos, mi bebé. Es mucho 3K, bebés, que lo vendo a eso porque en serio es mi WhatsApp personal. Y pues no quiero como que todo el mundo lo tenga. Pues no es como que algo para el público. O sea, quiero que realmente las personas que lo tengan es porque sí lo quieren tener. Porque si lo vendo a un K, pues eso lo compraría todo el mundo y todo el mundo lo tendría. Y realmente, pues, mi WhatsApp, pocos lo tienen. Si yo te tengo a ti. Y como es mi número personal, o sea, yo